Salamat CC All Season Vlogs, thank you. Sis Mai, maraming salamat. Antonia, thank you so much. Sir Nars, thank you. Sa lahat po ng nakatambay, maraming salamat po. Ayan, mega love shoutout everyone from Sir Nars. Thank you so much, Sir Nars. Sis Mai, Sisi Mama Disa, maraming salamat. Ate Nance, thank you. Ate Pearly, thank you so much po.
Sis Glens, good morning Sis Glens. Salamat sa pagpunta. Ate Nance, thank you so much po. Sis Glens, thank you. Ate Ann Colorete, good morning po Ate Ann Colorete. Maraming salamat sa pagpunta. Thank you so much sis Ate Ann Colorete. Sobra pati, sobrang paos pa po. Hindi pa nabalik yung boses ko, paos pa po Ate Ann. Andy, salamat Andy. Thank you Andy.
Kuya Lemor, mega love shout out Kuya Lemor. Good morning, Kuya Lemor. Andy, salamat sa pa-ads. On the way sa nakapin, salamat Andy. Tamsak harang, salamat Kuya Lemor. Sis Gian, salamat Sis Gian ha. Ate Ann Colorete, thank you.
Utoy, Vlog TV, good morning, good morning, good morning. Reza Ferwira, my friend, thank you so much for coming, Reza Ferwira. Thank you, thank you. Salamat sa nagtatambay guys, sa 5 million people. Maraming salamat. Dan watching ako sa iyo, Ate Pearly. Thank you, my friend, Reza Ferwira. Thank you, thank you.
Ate Asil, good morning, good morning, Ate Asil. Watching ako sa'yo, Ate Ann Colorets, sa yung latest upload po.
Salamat Andy sa pag-BG. Salamat Kulot. Mega love shout out. Salamat Kulot. Good morning. Ate Asil, salamat. Salamat sa pag-BG. Thank you, thank you. Sis Natasha, thank you. Thank you, Sis Nash. Kulot, salamat. Jete, thank you. Sisi ko Jonaline, thank you, thank you. 5 million, maraming salamat sa inyong lahat dyan ha. At sa 26 na tamsak. Thank you so much guys. Nagwa-watch ako sa inyo, nag-iikot-ikot ako sa mga channel nyo guys. At nagwa-watch po ako. Hirap pala pag sabay-sabay. Andy, okay lang ako dito Andy. Doon ka na kay JMPM. Okay lang ako dito Andy. Ano lang to, update lang to. Kasi tagal ko nang hindi naka-live. Baka mapalo na ako ni Lolo. Salamat sa inyo dyan ha. Si Simay, salamat.
Then watching Sis Yona. Then watching. Sis Babes, good morning, Sis Babes.
Sis Feli, good morning po Sis Feli. Maraming salamat po sa pagpunta Sis Feli. Good morning po sa inyong lahat dyan. Thank you.
Sisi All Seasons Vlog, maraming salamat Sisi. Watching ako sa kakaibang luto ng sampurado, perfect pang merienda. Sisi All Seasons Vlog. May Simple si, hello po, good morning, good morning. Maraming salamat sa pagpunta, May Simple si. Thank you po.
Sis Nash, salamat Sis Nash. My Simple C, maraming salamat.
Thank you, Sis Jonalyn. All Seasons Vlog, thank you po, Sisi.